Pathen in Kuki nampi a dinga, kamsang ding le thusei dinga, 90 kum a pansa eina pe a, eina houlimpi a, akum akum a phat phat dungjuiya eina pe ahin. Tua hi athupi pen in Pathen in Kuki nampi chunga lhamonna thu eipeh u hi seilou ding kanom hih ahile tua hi aseina phat Pathen jal a hi kahin sei ding ahitan. Kuki nampi te hi ikhanau asot tan, genthei nau asot tai. 93 a kipansa NSCN hon gal a eibol uva, ichihman nau chu tamtah ahin, ihesoh kei nauvin. Abana tua 2003 a Meitei te hon gal le tol a hibanga eibol u jong aning kah chu ihesoh kei diu ahitan. Hia hi Kuki te dinga hi genthei le kana le lhisona ngen ahin. Ahivangin Pakai Pathen, Pathen amin ahi. Pathen amin, Pathen nam mite hiuvin, Pathen neite hiuvin ahi. Leiset a mihem hon thagam suhmang ding eigong jongle, eiho khatna Pathen amin ahi. Anina, Pathen neite hiuvin ahi. Pathen hi eiho ahi. Hia hi galte uvin, ijat le suhmang nehmang le eigong jongle, i Pau Pathen in, Pathen amin, mona neilou hijeh uvin, Pathen amin jeh a hi, amahon jong imo suhmang theilou ahin. Kuki nampi hi Pathen neite hijeh uva hi, tua hi, vannoi min ijat le suhmang nehmang eigong jongle tua hi, Kuki te dinga hi, Pathen in lhamonna thu eipeh tauvin ahi. Hallelujah. Pathen kathangvah na hi. Eiho hin imitmo uva, imitmo vang uvin, Pathen ihet lou vang uvin, Pathen neite uvin, Pathen in akhut eituh uvin. Mi khutna suhmang thei, nuimang thei ihilou ahi, Pathen neite ihiuva hi. NSCN hon suhmang teitei dinga ichan geiya chu eibol u ahi vangin, mi jong sang jabal chu ithat uvin, in le lou tamtah asumang uvin. Ahivangin inam u vang asumang jou pon. Abana Meitei te hitobanga chung kipan kit ahin, a government hin, Naga ho sanga tamjo, Tangkhul ho sanga tamjo, sepai jong sang 10 langpi arrange sa akoi uva, thil tamtah agonto sa akoi uva, Kukite hi jale kisumang thei tante tia hi, eibol u ahi. Ahivangin Pathen neite, Pathen aum jeh in, Pathen aum in, Pathen se le pha atah atah lou, vetu Pathen ahi. Anina hin, Pathen neite jeh a Pathen akhut in ituh uvin, Michael Vantil hon, ikithopi uvin. Meitei ten jal a ibol vang uva hi tunia hi, Pathen jal a hi, lhatdamna ichan uva ahin. Anina tuhin achaina dingin, Milong hon, Meitei hon in tilou ana, Milong hon ijat eibol jongle, i Pau Pathen eiumpi uvin, koima ima ilo theilou diu ahi. Ahinla, eiho dinga Kuki nampi dinga ikhatna Pathen, Pathen neite ihiuve ti hi kihetdoh diu. Ibol tauva Pathen ang ibel diu hi tunia Pathen eikou tauvin ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah ahi. Inampi uva nam lamkai ho kipansa, mission lamkai ho, houbung jouse, milham jouse ibon tauva Pathen in lam ingat diu hi tunin Pathen eikou tauvin ahi. Vannoi min a ibol jongle, tunia i Pau Pathen in akhut a eituh uva, Pathen huhdohna ichan uva, tua hi Pathen in ichung uva lhamonna thu asei tai. Ijat gal hin nang hijongle, i Pau Pathen eihuhdoh diu ahitai. Hia hi tukum hi hung kichai hen lang le, vannoi leiset hi Pathen in Kukite jalenna ding gampi dinga hi Pathen in atupsa akoisa, pupa gam Kuki Konti gam hita hi Pathen in einungpi diuva Pathen thilgot um ahi. Hia hi government in imacha pelou ding u, India te imacha pelou ding u. MSN, Sani TV, PPM ithum uvin, TC TV in tamtah ithum uva vanga khat tah Pathen, government pe diu aumpoi. Tunia hi, NSCN ho le Meitei ten alam eibol jongle tunia ichung thusei diu tunia i Pau Pathen ahung kipan tan ahi. Hallelujah. Eiho Pathen nam min neite, Pathen nam mite jeh uva i Pau Pathen eiho chunga hung vaihom ding ahitan. Hia hi tu hi Pathen in Israel ahin vil phat ahitai. Israel ahin vil a, hia hi Israel nam a Manasseh ahiuvin. Hia hi Kolgam a ichen nau, Kolgam ahung vui in. Kolgam a Manasseh, Kolgam chate jouse Manasseh ahin. A government khu asuhmang nom jeh a, a government le public Manasseh chate akidosa a, 2002 a hi Ukraine le Russia te ho hung kidou a, 2003 a Kuki le Meitei uvin. Pathen nam le Satan nam kidouna ahin. Hia hi eiho chunga jong ijat in Meitei te ijat in hat hen lang pao hen lang jongle Pathen in eihuhdoh uvin ahi. Hia hi tua hi Pathen eiho hi gampi dinga koi jal a, vannoi gal asosa ahin. Tua hi Pathen houna mite, Pathen neite le Pathen neilou te, tunia hi Pathen a hung kidou ahi. Hia hi Israel te jong, akima hon tamtah in dou hen lang jongle, tunia hi Israel te jong Pathen nam ahin, Pathen ahetlou vang uva Pathen anam ajal a khu mo tha kithopi ahi. Israel khu anam ajal a mo tha kithopi ahin. Hia hi abana eiho jong Israel nam a Manasseh ahiuvin. Tua hi Pathen Manasseh nam tundoh dinga gon jal a vannoi pumpi gal hi tobang hung soh ahin. Hia hi ivetna le vannoi a kidou kitha, kigalna hi ivetna le seiya sei jou ahipoi. Kei sangin mipi hon hejouvin nate ti katahsan in. Vannoi a thisan lon le kin a kidou hi asang behseh tan. Chukit jongle kum dang dang sangin tukum langa thilsoh hi atam in ahi. Atam in. Chule Pathen thilsem jouse jong thu asei tan ahi. 2004 kum bul lang chun China gam a ninou sagi ahung soh in ahi. Ninou ahung soh in kavetna kaile alai pen pa a chu avah pa hi, adang a chu thum thum aumin, ninou sagi soh ahin. Hiche chu Pakai Pathen in, tua hi Pathen vaihopna le Christa lenggam kipan ding sagi chu Pathen number ahin. Tua hi Pathen vaihopna Christa lenggam kipan ding ahitai tina a symbol ahi. Ahile ningkum chun July lha lang chun a date vang kasei thei tapon. Hilang eiho lang Manipur lang su, lhumlam lang ahin. Nilhah lang pung 2 pung 3 lang ahin. Mei lah hin, mei kang, mei eng, mei sen ti tabang. A color jat tamtah hung kihel in vetna le, sisel in ahi. Ajat jat in ahung umin. Hiche chu vetna hile, ipi tam ti chu kadoh a kaile Pathen in lenggam thah kitundohna ding le lenggam thah hoipen, vannoi a lenggam hoipen kitungdoh ding ahi ti hi, ahi ti Pathen in eihetsah ahi. Hallelujah. Pathen thilsem hon thu asei tai. Hia hi vannoi a ga hia kidou hi tunia hi. Ihet diu ahi Pathen in tu gal, Pathen thu asei ding ahi, Gentile khang ahi. Gentile khang Pathen in Gentile te aumpi lai, Gentile te phatthei abol lai ahi. Ami Israel te hi anungngatna Gentile te ho aumpi a phatthei abol lai ahi. Tua hi Pakai Pathen in Israel ahin vil kit nai tan ahi. Matthew 24 chang 32 khu ve leu chun theichang phon thulem kihil. Ana lou a ji don tin ipi nai ta ti he ve nati. Theichang phon ti chu Israel ahin, asin ahi. Israel ahin vil kit ahi tan. Tua hi Pathen Israel ahin vil a. Tukum hi hung kichai hen lang le Gentile khang hi hung toi mang in tin. Chukit jong le, tua iboi nau gal le tol ho le, Meitei te hon idou nau gal le tol thilse jouse hi hung kitol mang dei tai. Kum thah lang khu, khovei lang khu, Pathen, tukum hung kitol mang le, Pathen vaihopna, kum thah sung khu, Pathen thutanna phat, Pathen vaihopna phat hung lhung in tin. Hitia khu leiset mi koima cha vaihom thei lou ding ahi. Leiset mi koima cha vaihom thei lou ding, Pathen vaihopna bou che ding ahi tan ahi. Hallelujah. Hia tua hi eiho dinga hi, eiho hung vah ding ahi tan. Pathen mite hi Jehovah Pathen te hi, eipao Pathen angchung ilhun diu ahi tai. Hia hi ka nampi te ho, Kuki nampi sunga nam lamkai ho jousen, mi jousen jong Pathen bel, Pathen lam lam ve taute. Ihou sakho, ihou pau jong hi Christa Jesu a tahsan a pumkhat dingin kingaito hite. Bible a mission aum pon ahi. I mission hi Bible a khat tam lou ahi. Tunin Pakai Pathen ibonchauvin Pakai Pathen lamsang u ti Pathen in thu atan ding ahitai. Leiset a mission jouse hin suhmang ding ahin. Tahsa lama ihon pung le chang iti jat le nam isi jouse hung mang ding tha le hin. Pathen deilhen lam, Manasseh, Kuki Manasseh bou chu Pathen itunpi inam u ahin. Hiche hi Pakai Pathen, Messiah hi tua hi ichung uva hung vaihom ding ahi. Hia tua hi vannoi leiset a thilse jouse kiton mang intin, tua hi vannoi a hin hou Christian sese hilouvin, vannoi a hin Hindu aumin, Muslim aumin, Buddhist hi, houlim chi hou thum aumin ahi. Ahinla tua hi Christa hung vaihom, eiho lenggam chunga hi Christa hung vaihom intin, Christa hi, Christa hilou dingin Messiah hi hung vaihom ding ahitai. Lenga hung tou ding, lenga hung vaihom ding ahitan. Mit a vang imu lou diu ahi, ahivanga ama vaihomna phat chu hung lhung ding ahi. Hiche sunga hi chamlet lungmonna hung um ding ahitan ahi. Mihem in koima ama didi a hi vaihom thei talou ding ahi. Hallelujah. Tua hi Pakai Pathen phat chu tua hi hung lhung ding ahin. Tumasang Gentile khang ahi jeh a hi, hichan gei soh hiuvin. Satan melma natoh tha lai hin tua hi, Christa lenggam, Messiah lenggam chu hung kiphot lhun intin, Manasseh lenggam kitung da tin, Messiah lenggam hung kisudet intin. Chuphat le vannoi a hi chamna hung um ding ahi. Pathen in, chuphat le Messiah hin, Hindu ho, amit u jong khu, le lhagao mit ahasah ding ahi. Muslim ho jong lhagao mit ahasah ding, Buddhist ho jong, Buddhism ho jong lhagao mit ahasah ding ahi. Alhagao mit ahasah phat uleh, amaho Pathen khu ve uvin tin, nangho, nangpi hi keiho sem, keiho thilsem momo nahi ve. Anet doh ding u. An ne thei lou, ti don thei lou ahiu khu an mu doh ding u. Chuphat le nangpi keiho sem an ti uva. Amilim ho chu an paimang ding u. Pathen kiti chu koi ham? Thil jouse sema, thil jouse chunga vaihom chu Jesu ahi ti an mu doh ding u. Chuphat le chutin namtin jouse Jesu anga hung kon ding ahi. Vannoi a hi chamna hung um ding ahitai. Eiho Kuki Manasseh chate jong hi Pakai Pathen in special a eipi diu ahitan ahi. Hallelujah. Isaiah bung 51, chang 14 hi tama khun asei in ahi. Minun acha, minun numei moutha cha kida, moutha cha kida a, hesoh lunggim thu a, hesoh lunggim thu ahin. Ahivangin tua hi, moutha cha kida nu chu tua hi, lainat tah a kahin chop khom le nahi tauve ati chu, eiho Kuki chate aseina ahi. Moutha cha kida a, tua hi lainat tah a kachop khom le ti hi tuna hi, kum sot tah hi Kukite hi, suhmang le nehmang a dalha i um u ahi. Pathen thutep dol ahi. Ibola suhmang le nehmang a i um uvam itile, Israel nam a Manasseh ihiuvin. Manasseh jeh uva hi ipu Jacob in Manasseh chapa Ephraim, Manasseh le Ephraim phatthei aboh a khu, akhut a peltu a. Ephraim in phatthei aboh masat na, Manasseh khonung teng le nampi vai khat lhing ding tia, phatthei aboh pa hi tua hi eiho dinga khonung phat lhung ahin. Hia hiche Pathen thutep phat alhin kah a hi, Kuki chate, Manasseh chate hi suhmil dalha a um ihiuvin ahi. Hijongle tua hi Pakai Pathen lungset tah a lainat tah a eilung chop mo ahitan. Pakai Pathen a lhung ding tauvin ahi. Hallelujah. Hia hi tunia hi Pathen in Kuki chate namlen tah a eikoi doh ding u, namlen tah a eisem doh ding u. Phat hi alhun tah jeh a hi tunia Kuki chate dinga lhamonna thu ahi. Hia hi igentheina jouse vang kichai tai, ikana jouse vang kichai tai. Ibonchauvin Pakai Pathen lam ve u hite. Nam lamkai ho jong mi jousen tulai tah sum aha ngailut ahi. Hou lamkai hen lang, mission lamkai hen lang, leiset lam natong ho, mi jousen sum ha ngailut ahi. Sum a crore a crore a nei dinga mi jouse kiteh ni ahi. Ahivangin, 500 note hi in dimin koi jong leu chun, ajou phat le na phatchompi lou diu ahi. Na tu na chate imacha phatchompi lou diu ahi. Hijeh chun tunin ka nam mite ho Pakai Pathen lamsang soh kei uvite. Pathen eilama hung tan ahi. Tuna eiho chunga vaihom dinga Pakai hung kum a hung ngai tan ahi. Hallelujah. I lau uva ama, gal le tol le jou sanga ama na khutna eituh uva, tua hi i chunga khovah ding kon tai tai. Hiai Pathen in nampi chunga dingin lhamonna thu eipeh hi tunia hi kasei ahin. Hiche kasei hi tunin jong eiho dinga kana nikho gentheina jouse kichai tan tua hi eiho dinga Pathen in i chunga vaihom a, nam jouse lah a hi special a Pathen phattheiboh chang tei diu ahi. I naopateu Ephraim hi Pathen phattheiboh masat in, Ephraim chate koi ham itile England le America te le Sap te jouse ho khu Ephraim chate ahi. Jacob Pathen in phatthei special a phatthei aboh jeh a hi, hijeh a khu vannoiya hung leng chang a, apao jong achepen, asum u jong alenpen, vannoiya super power anei nau Ephraim, Pathen special a phattheiboh jal ahi. Manasseh khonung teng le nampi vai khat lhing ding ati tai, i phat nu tong ding ahitai. Hiche sanga loupi a Pakai Pathen phatthei eiboh diu ahitai. Hallelujah. Houna tong jousen, natoh, itohna jouseu, i dalha tuna Pakai Pathen i bel diuvin, Pakai Pathen kouna lhing tan ahi. Hallelujah, Pathen thangvah um hen. Hia tuna eiho dinga hi i kal nikho akichai tan, thil jouse kichai tan, tunia hi i khovah ding ahitan. Kuki chate, Kuki Manasseh chate, nam jouse lah a Pathen special a phattheiboh diu ahitan ahi. Inchen louchen nang phattheiboh ding u, hindan u phattheiboh ding. Chihna themna Pathen in, chihna themna temna sang tamtah eipeh diu ahi. Tunia hi i phat u alhing tai. Hijeh a hi theichang phung thulem kihil le nati chu, theichang phung Israel asei ahin. Manasseh chate hiti chan dalhah sumil a um hiuvin. Hijongle tua hi Pakai Pathen lang lhung hitauvin. Israel te jong Jesu san lou jal a dalhah um ahitan. Hijongle tua hi Pakai Pathen in eiho Israel nam ahin lungngetna. Tunia Israel nam a Manasseh chate lenggam tundohpi dinga vannoi pumpi ti suboi a vannoi pumpi ati hi. Pathen hiche lenggam hi asuhtheng ding. Asuhtheng jongle, athah le khun Pathen lungsetna thah, vannoi leiset pumpi jong hi asuhtheng ding ahi. Vannoi pumpi jong hi ahin semthah ding ahi. Eiho jouse jong hin semthah uvin tin, Kuki Manasseh chate chunga jong hung vaihom in tin, chuphat le van le lei thah tobang a hin Pakai Pathen lenggam thah eipeh diu ahin. Hia hi, Isaiah 51, chang 15 sunga khu, akisonkun pa chu kilhakang ding, thi jong thi lou ding, lhankhuh sunga jong asuh lou ding ati banga hi, akisonkun pa chu eiho Kuki chate ven, hijongle tua hi, i genthei kah nau nikho asot tan. Thil jouse akichai tai, tuna Kukite dinga hi, kipana nikho le Pathen thangvah nikho hung lhung ding ahitai ti chu, athupi pen a kasei nopna ahin. Hia hi Kukite dinga lhamonna tua kipansa Pakai Pathen i chunga hung vaihom in tin, tunia hi Kukite Pathen in vannoi leiset nam lung, nam lenpen le nam loupi pen a, America te le England te banga hi Pathen in phattheiboh phat u le i chih diu ahitai. Pathen in phattheiboh mi chu ching jong ching, hou jong hou, len jong len ahi. Hia hi i phattheina lhun lou laiya hi mi jouse noiya i um u ahi. Ahivanga tua i phat u alhing tai. I kho hung vah in tin, tunia thilse jouse, tukum a Gentile khang thil jouse, gal le tol khang china boina jouse hi tukum a hi hung kiton mang ding ahitai. I phat u hi hung lhung ahitai, hia hi vannoi pumpia Pakai Pathen vaihomna i jil lenna diu chu Pakai Pathen in tua hi eipeh diu ahi. I pu i pa gam Kuki Konti gam chu einungpeh diu. Pathen in special a eipeh diu. Hia hi eiho dinga hi, thil jouse sanga tunia nam lenpen a eikoi kit diu hi, aloupi behseh ahi. Hijeh chun eiho dinga hi, Tulai kum lui jouse, kum thah a, thil jouse hung lhung ngai, eiho dinga loupina, eiho dinga kipana loupi pen ahi ti chu, hou le mai a hi tunia hi, Pathen in ahin suhtheng phat le, asuhtheng sunga khu, leiset a ihou nau, thil dang hung talou ding ahi. Mission gam kiti, KBC, KCC chuti, eiho mission a isei jouse mi khat a Pathen lah lou ding ahitai. Abon a hi khita, First Corinthians bung 3 chang 11 na, abul kiphusa te, abul jong koi aphutdoh thei poi ti Christa phudoh sa abul a hi, mission jouse mi jouse va Christa toh pumkhat a um ding u. Koi toh ham khat in ka mission tia jong abol thei lou ding ahitai. Hia hi Pathen in amu a suhtheng ding. Vannoi leiset a suhtheng ding, in ama suhtheng ding. Pathen in Christa lenga mi athah beh a ahin pet ding ahin. Hichun kasei nom na hin. Christa lenga hung lhung ding ahitai, hia hi tahsa lama, nam lamkai ho jouse jong Pathen in asuhtheng ding ahi. Hou lamkai jong Pathen in asuhtheng ding ahi. Mi jouse jong Pathen in asuhtheng ding ahi. Ibonchauvin Christa lam ngah u ti. Christa angsunga hi Christa toh lengvai ipukhom diu hi Pakai Pathen thupeh ahin. Hijeh a ipu ipa te ho hi, doi ana houvin ahi. Doi ana hou ahin, doi ahou jeh uva hi, doi ahou chu thil hou kiti ahin, ken jong kakoi e vanga, Pathen nam thulhun eipeh ahi. Hiche doi ahou khu, Christian sakho dinga ana pe ahi. Christian sakho dinga ana pe u ahin, hijeh a Kuki chate hi Christa lenggam sunga hi kipana thupha a founder dinga Pathen in ipu ipa te doibom ana pe ahin, doibom ana khaisa ahin, doibom pe Christian in koi. Christa lenggam sunga hi, eiho Kuki chate, Manasseh chate hi, kipana thupha a founder a ipan diu ahi. Huhhingna thupha nasatah a ichepi diu ahin. Huhhingna thupha chepi na Pathen in i Bible in jong eihil chepi tauvin ahi. Hia hi Pathen special a, Bible jong athah eipeh uva, pa bang, lekha jem jong athah eipeh kit uva. Israel nam a jong upatna eipeh kit uva. Hia hi Pathen Kuki chate hi agong toh jou tai. Tunia hi Kuki Manasseh lenggam, pupa gam, Kuki country gam chu Pathen in leiset mihing ho vang eipeh lou ding u, Pakai Pathen in special a eihin semdoh peh ding u. Hia eiho hi Kuki Manasseh chate hi lengma nam chate a Pathen eitundoh diu ahitai. Ikana boina jouse kichai tai, tunin jong ibonchauvin Pakai Pathen lam ngah u hite. Tulai a, jat le nam a kiboi, Thadou, Mizo gam, Zo gam tia, hoiche che gam ama, jat le nam a kiboi ho jong umlou ding ahitai. Pakai Pathen in atundoh nam khat bou chu che ding ahin, Pakai Pathen tundoh ho khat bou chu che ding ahi. Hia hi tua hi Zalen gam sunga chu, gam thu, ho thu imatah kisei lou ding ahitai. Tunin ka nam mite tu hi leiset kichai kona hia hi nam uva boina atamin. Kana boina hi jong atamin. Sum ngailutna alenin. Thil jouse boina ngen beh a adimin ahi. Hijongle tua jouse Pakai Pathen asuhmang a, tua hi lenggam thah sunga hi, jat le nam jong kisei talou ding ahi. Pakai tundoh nam bou chu kisei ding, Pakai tundoh houbung bou chu kisei ding, Pathen deilhen Manasseh nam mite bou hi Pakai Pathen eidop sang uva, Pathen phattheibohna chan uva. Vannoi a hi Christa toh lengvai ipoh ding, kipana thupha a founder a ipan ding u. A founder a ipan ding u, Messiah hi vannoi a vaihom ding ahi. Vannoi mi jousen huhhingna thu ahin tah, ama hou ti ahin dalhah ding u, Christa Jesu ahung lhung ding. Eiho kipana thupha a founder a ipan ding u. Hia vannoi a hi revival lha ding ahi. Vannoi pumpi nasatah a Pathen athangvah ding ahi. Hiche tah hi aphat hi hung lhung ahitai, ka nam mite ho. Tunin ibonchauvin Pathen lam sang soh kei u hite. Nampur vannoi a hi mihem 170 tobang van gou lo dinga, um thei dinga Pathen in leiset chunga kipana thupha ahin thejal ding, eiho founder a ipan ding u. Hijeh in, mi gam a chu huhhingna thupha asei a iche lou diu ahi. Eiho le eiho Pathen a hinna dinga kibol ding u, ahing lou te a hinna dinga kibol ding u, Eiho le eiho Pathen a hinga ikibol ding, ikibol diu a Christian ihinau, ihinnau, ivahchoi Pathen ithangvah phat uleh, vannoi mite hon amu ding ahi. Hei, Pathen nam mite, Kuki Manasseh chate, Pathen nam mite, Christian nam mite tia mi jousen TV a vet ding ho. Eiho jal a vannoi chutin namte phatthei hung chan ding. Eiho jal a vannoi chutin namte nia Pathen amu ding ahi. Tua hi Christian lenggam an, tua hi ahin kipatdoh ding ahi. Christian lenggam tua hi ahin kipat ding. Messiah vaihopna hin tin, Manasseh lenggam kitungdoh hin tin, tunia vannoi pumpi a chamna hanga hung um ding. Vannoi hi semphatna, Pathen lungsetna dimsetna hung um ding. Kum iti chan a ti vang chu kasei thei poi. Ahivangin, sao hijongle kum 100 ho bel chu hung ti khan tin, hiche hi tua eiho khang hi anunung ahitan. Eiho khang sunga hi nahon chamna le bitna aume nati lai tauleh mihing chapa chu hung ding tina ahi. Eiho lenggam sunga hanop a hung nom ding, koima khothei louva um ding ahi. Hanop a nop lai tah hi Messiah chu, Christa chu hung kit ding. Chuphat le Pathen thutanna khat chu hung um kit in tin, hia chu aban bana thung tal ding ahi chu. Tunia hi kasei nompi pen hi Pathen eiho chunga lhamonna chu eipe tauve, ikanau kichai tai, iboneu sa kichai tai. Ibon tauva Pathen lam joh isan uva, Christa hi phatecha, Messiah hi phatecha, ilamtua Christa toh lengvai ipukhom dia Pathen vaihopna toh hung phat hung lhung ahi jeh ahi. Inam pumpi uvin, phung le chang in jong kisalet pou te, jat le nam jong sei tapou te, Pathen nam lhen mite uvin, tunia ibon tah Pakai Pathen lang, sang lam sang u hite. Ama ichung uva hung vaihom ahitan, ama mite ive ti chu iseina ibon tauva tuni pan phatthei boh peh uhen.